Mejuah-juah man banta, nande bapa senina dingen turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, wari si mehuli man banta i bas paksa enda, i ja tek kita maka kerina aktivitasta, pendahinta, Dibata si nemani kita dingen pengasup kita. Terkhusus man banta, kerina serayan GBKP si i bas minggu enda ngelai perpulungenta i bas perpulungen jabu-jabu. I jenda bengket me kita ku bas sermon guna minggu tanggal 8 seh 14 Maret. E maka, rikutken bahan si enggo isikapken gerejanta, iogeken kami i bas 2 Korinti 5 ayat 16 seh ayat 19. Bagenda nina, "Dage genduari pengerganta nandangi sekalak manusia lanai bo rikutken pertimbangen manusia. Aminna gia nai pengerganta nandangi Kristus e rikutken pertimbangen manusia, tapi genduari lanai bage sibahan. Adi kalak ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru, si male enggo lepas janah nehenlah si mbaru enggo reh. Kerina si enda Dibata erbahanca, maka arah Kristus kita si gelgel nari ermusuhen ras Ia, enggo ibahanNa jadi temanNa, janah man kami iberekenNa dahin guna njadiken manusia, njadiken musuhNa jadi temanNa. Alu kata si deban, Dibata enggo nai reh i bas Kristus, enggo ijadikenNa manusia jadi temanNa. Dibata la mperkiraken kelepaken manusia, janah man kami enggo iendeskenNa berita perdamen e." I jenda sehna kata enda. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina dingen turang, rikutken bahan PJJ-nta si enggo isikapken, kurikulumna enggo sibentasi seh piga-piga minggu, enggo ipebagesi pengangkan kerna Dibata, ise kin Dibata man banta, arah konfesi GBKP, kerna Dibata si telu sada, Dibata si njadiken manusia. Bagem enggo reh payona, reh tangkasna, reh bagesna pengangkanta dingen penandaita kerna Dibata si sembah kita. Enca si bengket kita ku Minggu Pasion, janah bas musyawarah sidi, enggo ka ibabai kita guna ikut muat bagin ngidah pelayanen gerejanta, perdalanen gerejanta. Janah bengket me kita ku bas minggu enda, seh ku bas kurikulum si bahan gerejanta, sope kita bengket ku bas pemahamen kerna teknologi informasi si evaluasi lebe. Si evaluasi lebe. Erkiteken memang banci sikataken evaluasi enda penting kal i bas perdalanen kegeluhenta. Ngidah, mperdiateken kai si enggo sibentasi, kai si enggo silakoken, khususna i bas PJJ, uga nge kata Dibata si orati kita tep-tep minggu e enggo terinternalisasi, enggo ersada ras dirinta, seh maka kata e si enggo ersada ndai jadi biakta. Enda me si motivasi kita, enda me si ateta si elaken, si layanken i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi rikutken teks enda ndai, seh kita ku bas evaluasi kerna tahun 2019 kerna entrepreneurship rikutken teks enda ndai. Jadi, 2 Korinti 5 ayat 16 seh 19 enda ngajuk kita nggar-gari tole, nandai dirinta tole, kerna uga kita erdibata, uga kita ersada ras Dibata. Rasul Paulus si nuratken surat enda man perpulungen Korinti, suratna si peduaken, jelas adina kin tema perikopna erdame ras Dibata arah Kristus enda me si babaina. Teks enda la terlepasken, la terpulahi i bas teks-teks sope si e. Tapi i bas ayat 16 seh 19 enda, Rasul Paulus tole atena nuriken makana uga penatapna, uga penandaina Kristus, dingen uga ia ngidah dirina. Maka sedekah enda sope ia ngaloken Kristus, sebab Rasul Paulus secara umum i bas ia nehken surat-suratna man perpulungen-perpulungen, jelas kal selalu ditarikna ku bas pengalaman geluhna. Rusur ibabaina ku bas contoh dirina. makana sope ia nandai Kristus, kegeluhenna si ndekah, memang sukat-sukatna nandai Kristus e erpalasken manusia. Adi bage ibahanna, penilenna Kristus, penilenna nandangi Kristus, e terjeng-terjeng penilen manusia, adina bage kin penandai kerna Kristus, labo teraloken Kristus e, labo terteki Kristus e, ibereken tah pe ipalasi kinitekenta man Kristus. Adi terjeng-terjeng bagi saja ngenca. Tapi Paulus i bas paksa enda enggo ibabaina maka pertimbangan manusia la banci ipake guna nandai Kristus. Si harus ibahan e me uga kita ngidah Kristus e sebagai Tuhan si enggo mate, seh maka manusia si harusna mate erkiteken dosa enggo banci nggeluh erpalasken sura-sura Kristus. Adina ayat sope 16 e ndai enggo jelas uga pengertin, uga pengangkan Paulus kerna manusia si enggo itebusi Kristus. Jadi, penandai kerna Kristus sebagai pendamai antara manusia ras Dibata. Seh maka kematen Kristus e tuhu-tuhu erbahanca manusia mate i bas Kristus dingen keke nggeluh, seh maka geluhna lanai bagi biasana. Adi kin biasana geluh guna diri, orientasina, perayakenna dirina saja, enda lanai. Tapi enggo nggeluh ia, lanai dirina, tapi guna kalak si nterem, sebab bage me sura-sura Kristus. Rikutken si enda, ilanjutken Paulus i bas ayat 17, si atena mpetandaken dirina si enggo ersada ras Kristus, maka ikatakenna, adi kalak ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru. Jadi, erpalasken teks enda, Rasul Paulus nuriken makana kegeluhen kalak si ersada ras Kristus mengubah banyak hal. Melala si iubah adi enggo ersada ras Kristus. Si ikatakenna i jenda selaku tinepa si mbaru. Jadi, adi sinen teks enda menam-menam bagi ikataken percakapen Johanes ras Nikodemus, Johanes 3, i je reh Nikodemus ngerana ras Johanes. Jadi, tinepa si mbaru enda ras si ikataken Johanes ras man Nikodemus harus dilahirkan kembali, ipetubuh pedua kaliken, menam-menam setara ia. Jadi, i bas enda si ikataken makana tinepa si mbaru secara fisik manusia diubah kembali, itepa kembali la bage. Secara fisik manusia tetap pada fisiknya, tetapi kiniersadan ras Kristus enda mpelimbarui, mengubah perukurenna, cara pandangna, nandangi banyak hal i tengah-tengah kegeluhen. Adina sinen nulih kita kentisik i bas 2 Korinti 4 ayat 16, i je pe Rasul Paulus ngatakenca makana kerna kula. Amin pe kula kami reh burukna, reh dekahna, tapi ukur kami tetap ipelimbarui tep-tep wari. Jadi sendalanen ras enda si ateta si idah makana secara fisik tinepa Dibata e, kita tinepa Dibata e tetap apa adanya, tapi cara rukur, perukuren e mesti ipelimbarui tep-tep wari, si ngatakenca rikutken teks enda, maka kalak si enggo ersada ras Kristus, ia tinepa si mbaru. Nulih kita ku bas tinepa. Dibata enggo nepa manusia ras doni enda di kisah penciptaan. Uga Dibata. Maka Allah adalah seorang kreator. Ia nepa doni enda dengan kreatif. Seh maka manusia si itepana creation e seri tempasna ras Dibata. Segambar dengan Allah, imago Dei. Alu bage tinepa Dibata si tangtangna manusia, si tempasna seri ras Dibata, mehuli diperbaharui kembali. Engkai? Kelang-kelangna e kepeken tinepa Dibata ndai enggo ceda erkiteken dosa, erkiteken sura-surana, erkiteken perayakenna dirina saja, orientasina dirina saja. Jadi, i bas Jesus Kristus ada si oge i bas kitab Kolose, i je ituriken maka itepa me, ipelimbarui me doni enda i bas Kristus. Jadi, itepa mulihken ningen enda, ipelimbarui i bas Kristus, la secara fisik, la secara total doni enda ipelimbarui, tapi kalak manusiana si nai enggo erdosa genduari ipelimbarui alu kematen Kristus, kekeken dingen kegeluhen si ibereken Kristus, manusia si tek man Kristus dingen ngaloken Kristus enggo nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Jadi Rasul Paulus ngikutken teks enda, maka kalak si enggo ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru, ikatakenna si malem enggo lepas, nehenlah si mbaru enggo reh. Jadi rikutken si enda kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda banci sikataken desken iklan. Karena iklan selalu memberi sesuatu perubahan. Adi gelgel bagenda, genduari bagenda. Adina kin iklan si ncidahken uga gegeh, mungkin si iklanken e, iturikenna before and after. Sope si enda, bagenda me ia. Kenca si e, enda me ulihna. Jadi enda me ateta si banci si umban ku bas dirinta, enda me ate si imotivasi Rasul Paulus, uga geluhna gelgel sope nandai Kristus. Janah kuga ka geluhna kenca enggo ngaloken Kristus. Enca ialokenna Kristus berarti ersada ia ras Kristus. I bas dirina e, adina sioge i bas Galatia 2 ayat 20 katakenna, "Lanai aku si nggeluh i bas aku, tapi Kristus enggo nggeluh i bas aku." Alu bage ngatakenca maka Kristus si nggeluh i bas dirita enda, e me jadi sumber, jadi ulu segala sesuatu yang sikataken, sibelasken, silakoken ras si debanna, bage me menyatu Kristus i bas dirinta. Kita ngidam persada dirinta ras Kristus i bas geluhta enda. Bage me kin ersada e, lanai terpisahken. Lanai terbedaken, enda aku, enda Kristus. Sung bagenda, sung sanga lit Kristus i bas aku, sung lang, la bage. Totalitas geluhna, Rasul Paulus enggo njelasken, enggo ngakuken maka enggo Kristus nggeluh i bas ia. Rikutken teks enda ndai pe. Rikutken. Jadi erkiteken enggo Kristus si enggo ersada ras ia e me si menggerakken totalitas geluhna, la banci lang. Maka tuhu-tuhu geluhna enggo jadi berita perdamen i tengah-tengah kegeluhen. Enda me si ikatakenna makana kerina e Dibata erbahanca. Si gelgel ermusuhen enggo banci ibahanna jadi temanna, janah enggo ijadikenna doni enda imbangna jadi temanna. Bage me Dibata si enggo reh i bas Kristus enggo jadiken manusia jadi temanna. Em si ipetangkas Rasul Paulus rikutken teks enda. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, erpalasken kata enda, ibabai kita ku bas sada pengenalan diri, nandai dirinta. Adina evaluasi ningen tentuna kita tole kentisik nulih ku paksa si enggo lepas. Gelah arah evaluasi sieteh apa yang mau kita lakukan ke depan, ku bas masa depan. Jadi, genduari jenda posisinta, proses evaluasi. Nah, uga kata Dibata si sada tahun 2019 enggo mbages si orati. Adina kin perayaken gerejata enggo jelas ituriken pada waktu se makana si enggo icanangken paksa se, maka perayaken gerejanta prioritas program GBKP meningkatkan jiwa kewirausahaan, entrepreneurship, warga GBKP i bas bidang ekonomi, serta kepedulian terhadap kesehatan ras lingkungan. Enggo mbages teks-teks Alkitab enggo sioge, enggo i je sirenungken, enggo i je lit aksi-aksi silakoken si isuruh silakoken tep-tep minggu. Alu ngatakenca maka arah aksi e terlatih kita, terlatih kita guna melakukan kata Dibata si orati kita. La ngaca terjeng ioge, irenungken, selesai. Tapi ilatih kita, ibiasaken kita arah aksi-aksi. Terlepas kuga kita ngelakoken aksi e pe si perlu sievaluasi. Apakah aksi itu kita lakukan, silayanken, pe jadi evaluasi man banta. Jadi rikutken si enda, kita pada posisi si genduari mengevaluasi sada tahun, ada sekitar 42, 43 bahan PJJ si memang fokus perayakenta amin la pe tep-tep minggu iorati kerna entrepreneurship, i je imaknai iboboti bahan-bahan e rikutken si enda. Jadi, an evaluasi ningen si tulih ku pudi, enggo silakoken, enggo sidalanken, enggo sioge teks e, enggo sirenungken, enggo siaksiken. Ateta ngidah genduari, seh paksa enda, kuga kita enggo nggeluhken kegeluhen si memang tuhu-tuhu enggo ncidahken lit perubahan, perubahan banyak hal, enca kita ngaloken erlajar kerna Kata Dibata saat tahun si enggo lepas. Jadi, banci sikataken, Kata Dibata si oge kita, si renungken kita, enda mengubah banyak hal. Pikirenta enda, ukurta enda. Enca kita ngoge ngerenungken, ndalanken, enggo terinternalisasi, ersada ras kita, maka perukurenta enggo iubahken dengan hal-hal si mbaru. Amin pe sesuatu yang kita pelajari i bas PJJ labo tetap, labo kerina mbaru, tapi mengubah cara pikirta. Seh maka ku bas tindakenta pe banci terubahken alu lebih mehuli. Jadi, kita pada posisi ngidah nandai dirinta. Kuga kira-kira Kata Dibata si enggo sialoken ndai? Kristus, si Kata Dibata e. Kristus adalah firman Allah yang hidup. Kata Dibata si nggeluh, si enggo ersada i bas dirinta. Uga nge enggo sielaken, uga nge enggo sigeluhken, uga e enggo banci jadi gaya hidupta, seh maka lit hal-hal si prinsipil si ipelimbarui i bas dirinta, seh maka ada tekad, "Aku akan melakukan ini, enda me si kulakoken," ras si deban-si debanna. Si palasna kin ersada ras Kristus. Labo perubahan-perubahan si hal-hal si biasa-biasa, tapi enda prinsipil kal, sebab ipalasi alu iman kinitekenta man Kristus. Jadi rikutken bahan PJJ-nta enda, ana entrepreneurship ningen, kewirausahaan, la ngenca terjeng peningkatan ekonomi si jadi fokusta, tapi melala memang si harus siperhatiken rikutken si ku bas lingkungenta, ku bas kesehatenta. Tapi la ngenca terjeng je, tapi ku bas dirita sendiri, kreativitasta, i bas bidang-bidang pelayanenta. Adi kin Moria, kuga ia i bas Moria, Mamre, kuga bas Mamre, isi jabu, apakah keluarga ini sudah menjadi orang yang kreatif, lit inovasi-inovasi si mbaru si lakoken ras si deban-si debanna. Sebab la ngenca terjeng kita ngoge ngerenungken Kata Dibata, tapi nggeluh i bas kita Kata Dibata e. Ate kami sharing sitik, jadi perenungen enda, ketika adi i bas Moria ada sosialisasi bedah buku-buku PA, lit je momen evaluasi, uga kita enggo ndalanken PA sada tahun si enggo lepas. Sendalanen ras tahun entrepreneurship pada waktu itu, Moria erbahan kursus. Lit erbahan aksesoris, lit erbahan mie sehat, lit memayet, erbahan kue ras si deban-si debanna. Jadi ketika bertemu, labo enda dengan melalui penelitian, angket ras si debanna, tapi ada tatap dan komunikasi ras si pulung. Uga kira-kira hasil dari latihenta kreativitasta ndai. Jadi, banci ikataken kami, la lebih dari 5% si enggo ikut i bas kursus, i bas kegiatan ndai melakukannya. Terjeng kursus ndai ngenca erbahan mungkin mie sehat, makanan ndai. Terjeng kursus ndai ngenca erbahan aksesoris ndai. Terjeng kursus ndai ngenca erbahan mungkin kreativitas memayet dan lain sebagainya. Setelah itu, la piga si ngelakokenca. Rukur-rukur kami. Rukur-rukur kami. Lalah, banci saja. Enda contohna saja ibahan kami i bas pertemuan-pertemuan si ilakoken kami ras Moria ni kami. Lalah, kita ngoge Kata Dibata e, lalah kita ngerenungkenca dingen erbahan aksi ningen ndai. Ntah bage ka nge ngenca. Enda jadi perenungen si mbelin man banta. Jadi perenungen si mbelin man banta. Jadi proses penandai dirita, uga sedekah enda enggo kita ngelakokenca. E maka i bas diskusinta pe enda silakoken. Kita selaku kalak si erkiniteken, si enggo ngaloken Jesus jadi Juru Selamatta, si terus-menerus ipelimbarui dari kuari-kuari, la ngenca secara fisik, daging kula, memang daging kulata tambah tua tereh burukna, rikutken 2 Korinti 4 ayat 16 ndai. Tapi perukurenta erpalasken Kata Dibata si oge kita, enda ipelimbarui wari ku wari. Tetap ipelimbarui. Kalau kita mendengar firman Tuhan dan kita menginternalisasikannya ku bas dirinta, si renungken e lit perubahan i bas dirinta guna lebih baik, i je kita enggo ipelimbarui. Jadi ibabai kita selaku kalak si enggo ipelimbarui, i bas kai-kai saja teridah perubahan dirindu. Mungkin secara totalitas fisikta tidak berubah, tapi ya perukurenta, kebiasanta, pengerananta, tindakenta, pelayanenta pe lebih meningkat min asangken paksa-paksa si enggo lepas. Jadi enda proses mengenal diri. Iarapken enda kari i bas PJJ-nta si motivasi perpulungenta, si ajuk ia gelah nggit nuriken. Gelah nggit nuriken. Banci saja siban dalam diskusi kelompok kecil. Anak kelompok besar ia 20 tah 30 kalak, bas PJJ mungkin piga-piga nge ngenca rusur buat bagin. Tapi i bas kelompok kecil lima tah enam kalak mungkin dia punya kesempatan untuk nuriken perubahan-perubahan tah kitik pe kin pe i bas geluhna. Jadi berikan di sini wadah kita untuk menyaksikan apa yang terjadi, apa yang berubah ke hal-hal yang lebih positif i bas kegeluhenta. Janah enca situriken e, kai perkembangan si idahndu i bas diri secara pribadi? Lebih baik, kita harap lebih baik dan semoga lebih baik. Dan harusnya lebih baik si idah i bas dirinta. La ngenca dirinta, ya, proses ntah pe kegeluhen perpulungenta secara bersama pe perlu situriken. Artina kita melihat la ngenca dirinta. Kegeluhen perpulungenta pe si idah. La ngenca terjeng di akhir tahun, ntah pe bas musyawarah sidi i bas si enggo silakoken kita, hanya data, data, data. Mungkin secara kerehen ku gereja bertambah, mungkin secara pertambahan tingkat kolekte bertambah, la ngenca secara data si, tapi secara kegeluhen. Memang tolak ukurna mungkin agak sedikit sulit, tapi adi kita nandai kita, pasti kita mampu nurikenca. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, arah aksi di piga-piga lembaran ibahan kami mencoba kita melihat dirinta sebelum dan sesudah, janah la ngenca sebelum dan sesudah, ada tekad. Nah, ketika kita berada di posisi ini, kai tekadta? Jadi, arah kata enda siarapken secara menyeluruh kari kita serayan ras warga GBKP semakin nandai dirinta. Nandai dirinta. Seh maka kai dirinta si tandai uga litna genduari e, pang kita naksikenca, pang kita nurikenca man kalak si deban. Arah la saja kegeluhen si ersada ras Kristus arah pengerananta, arah tindakenta, arah kegeluhenta bersama i tengah-tengah perpulungen, tapi lit terobosen-terobosen si mbaru, arah kreativitasta, arah inovasinta, arah keberanian kita untuk melakukan sesuatu keluar dari zona nyaman si sedekah enda, banci saja. Em si iarapken kita. Jadi, rikutken tema PJJ-ta, perukuren si mbaru ningen enda, ya, labo sesuatu si biasa, tapi uga kita erbahanca perukuren si mbaru enda jadi sesuatu yang luar biasa si banci sisaksiken i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi arah enda, ngatakenca kami man banta kerina serayan i belang-belang GBKP si ngelaken kata enda, marilah aksi enda silakoken, seh maka aksi e la ngenca terjeng aksi mungkin hitam di atas putih i bas kertas si suratken kita, tapi lebih ia ku bas tekad dan apa yang mau kita lakukan ke depanna. Kai nge dat teta silakuken ku selanjutna. Jadi, gelah tahun teknologi informasi pe si bengketi kita tahun enda, walaupun enda labo ka sesuatu hal yang baru sudah kita lakukan, enggo me sibentasi i bas paksa-paksa si enggo lepas, tapi kuga kita ngelaken, ngelayani dirinta, perpulungen ras Dibata i bas tahun enda, perukuren si mbaru enda min si jadi bahan palasna. Dibata si enggo ersada ras kita, kita si enggo ersada ras Dibata ndai, em si geluhken. Alu bage, segala tindak tingkah lakunta, perbahanenta, keputusenta i bas ndalani tahun enda pe erpalasken perukuren si mbaru ndai enggo banci kita menjadi berkat, sisaksiken keleng ate Dibata, sisaksiken penampat Dibata, sisaksiken hal-hal si mehuli arah si buat baginta untuk mewarnai kegeluhen enda i bas tahun teknologi informasi. Jadi warna yang kita berikan adalah warna yang indah, janah enda menyenangkan la ngenca manusia tapi Dibata, sebab kita sesuatu yang sudah Allah ciptakan dengan baik, janah enggo ipelimbarui Dibata jadi pasu-pasu nandangi doni. Selamat PJJ man banta kerina, salam man kerina perpulungenta i belang-belang GBKP. Dibata si mpengasup kita dingen tetap si nambah-nambahi pemetehta i bas ngelaken kata Dibata. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.